hang, tuni leh thugenna hong neihsak ding, Zomi State ngah nading le State neih i a manphatna cih thu hong gen in ah Pu Thang Tuan Mung a sam pah hi ni. Tua khit ciangin ah ZSK KU panin ah Thado lamlahna hi ding a, a lam dingte hehpihna tawh na kigingsak ciat un ci-in hong zasak ung ei. Hai le, hih bang hun nuam ngah theih nadingin ah Zomi Nam Ni Committee te tungah nakpi takin lungdam ing. Tua manin ka thugen ding pen thu li hi ding a, ahi zong a tawpna pen announcement, special announcement hi ding hi. A thu ci ngia chet hi ding hi. Tua kong gen ciangin lamdang na sak loh ding uh, ka phutkhak, ka tuahkhak thu a gik lua om ahih man gel loh theih loh ahih manin ah, nausong special announcement hong hi ding hi cih tua a masa pen gen nuam masa ing. Tua ahih manin ah i thulu tawm khat gen dai lai ding hi hang. Ei Zomite pen Mangkang kumpite hong lut ma-in gam nei lua kisa-in ei le ei a ki-ukte hi hang a, Kamhau gam ci-in India gamah Meitei Imphal khuagei dongah a nei Zomite hi hang. Mangkangte hong lut ciangin India, Kawlgam khawng, Bangladesh khawng hong khenkham gawpin hong nawngkaisak uh a, 48 kum ciangin ei na khial kha-in, Pelung sa cho letmat na thuh kha-in, tua panin nih vei sal a tang hi hang. Khatvei Mangkangte tungah sal tangin Kawlte khemsa omin, Pelung sa cho a letmat thuh kha ahih manin, kikhemna thuak ahih manin saltanna nih a neite hi hang. Cih tuni phawk in thupi sa ing. Tua ahih manin hih teng khempeuh, i pu i pa gam khempeuh i lak kik theih nadingin bang kisam hiam cih leh i kipumkhat kul ding hi. Tua ahih manin biakna nasemte in thu hong ngetpih unla, tha hong pia unla, minam vai-ah makaih hong ut lua dah lel un. Kawlgam ah kingah lo ding hi. No sepzawh ding hi lo hi. Na sepzawh ding uh thungetna le thapiakna hi bek hi cih tua biakna lamte in theih dingin ut ing. Tua khit tak ciangin ah i phawk tawntung dingin bang om hiam cih leh, en Pyidaungsu ni ci lamlam hang a, Zomite a dingin i thong, i saltan ni nih veina ahih manin ei a dingin thupi hiau lo hi. Tua ahih manin hih panin i suakta in pyine ngah kik theih nadingin bang sem ding, kipumkhat ding bek hi lo. Amau hong sem nante hi lo, ken bang sem ding ka hiam? Tua ahih manin ah a semte khut dong en liang a, maitang sawm a pai tak ciangin hosia lawmlawm lailai hi hang. Tua ding hi lo hi. Ko tua nei ung, ko tua zang ung, ko a tua na len un, ko tua nei ung, i piakkhiat ding, i pumkhat a kisep kei leh gam nei lo ding ahih manin piakhia zo dingin Pasian i lungsim hong puah kik ta hen. Tua thu khatna in koih pah ni. Thu nihna sungah bang om hiam cih leh upadi i khek kul ding hi. Tua ahih manin na thongsit upadi sungah bang om hiam cih leh pyinete kitucheh thei hi ci hi. Tua ahih manin eimah bangin pyine a ngak Sian gam khawng mun tuamtuam ah, Kawlgam ah tu lai santakin Zomi pyine a ngakte tawh phuai sagih bang kipha hi cih pen i phawk ding thupi sa ing. Tua ahih manin hihte pen i ngah theih nadingin biaknate in thu ngen ding uh cin a, tuni in i vekin thu ngen ding hi hang. Ko zong Pasian ka um uh a, Pasian ka nei uh a, Kha ka nei uh hi. Kha Siangtho zong ka nei uh hi. Tua ahih manin i vekin kipawl in i Pasian buan ding. Tua bangmah in i vekin naingan i sep lo phamawh hi. A miuta i sep nadingin na thongsit upadi ah thugen dingin Hlutdaw kusale i cihte a diakdiakin Pyithu kusalete nakpi takin thupi hi. Hihte in Pyithu Hlutdaw ah thu a sun kei leh kuan va sung ding hiam? Tua ahih manin tuate in thu sungin ko Zomite pyine hong pia un ci-in ah i phut ding ahi hi. Tua a phu ding party-te in i na i sem hiam cih tuni-in ah no le no question kipia in answer kipiak ding a tua kong gen nuam hi. Tua ahih manin tunin NLD khawng in ei pyine hong pia ding hi leh i khazai ngetna hong pia khin ding uh hi. Amaute hi hong khem. Aung San in khem, Suu Kyi in khem lai. Khem toto lai hi. Tua ahih manin tua pen i cih lamten noptaksa eng gawi bawlbawl lai. Tua ahih manin ah ei pawl bang suak ding, i kipumkhat a i sepkhop kei leh hi thei lo ding hi. Tunin i myota ni ci, i Zomi nam ni nangawn nuamtakin i bawl ding kim lai, lungkham i kiguat khit teh ngawngtan le tancin ah tunin a kibawl hi a. Hih a i bawlna tektek zong kei mahmah in Pasian hamsiat om le ka pho ding hi. Bawl ding ka khensat manin a piang hi kei leh a piang zo lo dektak ahi hi. Hih bang tawh gam piang lo ding hi. Tua ahih manin hih thu pen ki-om khong zo nawn lo ding ahih manin movement lam panin nakpi takin action kila ding hi. Hoih takin na ciamteh un. Kei zing ciang ka Tedim lam ka va ciah to ding a, ka va taikhia to ding a, ka va vak to ding a, a sawt lo in kong ciah to suk ding hi. Nakpi in na sem ding hi hang. Tua ahih manin lam i pai laitakin state khat i ngah theih nadingin i minam ni nangawn kipahtawi zo lote a pahtawi theih nadingin i thuhilh kul ding hi. Tua ahih manin lampi a i pai laitakin hong nawngkaisak singluang i zom le hep kul lel ding hi. Suangtum om le hem lel ding hi hang. Ki-ana nawn lo ding hi hang. Bang hang hiam cih leh Zomite sungah mipi a hau penpen biaknate siate, biakna makaite hi a, biakna makai a ginat kei leh i hep lel ding lo a dang om lo hi. Alivi a maivuan Reverend pen kikihta bek a, a mi ki-awlmawh lo ding hi. Hangsan takin gen lel ding hi. Hia ka phut hak tap lo ta. Tua ahih manin tua tawh kizui in pyine khat i ngah nadingin kumpite tawh a kisam lai pia ding hi hang. Tua mah bangin ei teng kipumkhatna in na i sepkhopna le piang ding hi. Bang hangin upadi ah pyine kituche thei hi ci ahih manin Zomi pyine ngen ding hi hang. India i sanggamte in tu-in Zoland Territorial Council letmat thuh dingin Delhi pai ta uh hi. A sawt lo in ci ngia ding uh hi. En bang sem ding hiam? Ei a om ding maw? Ut lo hiam? Thasan in sem ni. I sum i pai pia khe ni. I thatang pia khe ni. I pilna i siamna pia khe ni. Tua hileh kuan hong zo zi hiam? I pu i paten suangthu thum kibawl thuk khat hi a cih bangin i siamna Zomi Council te ahi zongin, Zomus te ahi zongin, Tahan ZYA te ahi zongin i kibawl nak leh Kawlpi a Zomi nam ni kibawl zo den ding a, tua bangmah in i kipawlkhop nak leh pyine ni hong piang, pyine, Zomi pyine hong piang ding hi. Ahi zongin i nget nadingin upadi tungtawnin a phu theite in phu in, a diang theite in lumuzi pan phu in, tunin social line panin zong a phu theite in phu in, hih theihna lamlam a kumpi phu ding hang a, pyine i ngah nadingin sepdawh phamawh ding hi. Amau hong sem na ci ken la, nang a sem dingin tuni-in ah i dinkhiat ding ka ut hi. John F Kennedy in, John F Kennedy aw, kei hong bang hong pia ding na hiam na cih sangin, i gam a dingin ken bang pia thei ding ka hiam cih lungsim na neih ding thupi ka sa a cih bangin, Zomi bup in pyine i ngah nadingin bang sem ding ka hiam ci-in, tuni-in Zomi na movement makaite tha hong pia un ci-in huhna kong ngen hi. Thuthumna, bang gen nuam ka hiam cih leh, eite pen tuni-in ah i phawk tawntung ding thu in, mi gen tawh a nungta dingte hi lo a, ei gen tawh, ei geelna mah tawh a kalsuan ding Zomite hi hang. Bang hang hiam cih leh, ei le ei a kipua ngeisate hi hang. Ei le ei a ki-uksa hi hang. Ei le ei ukna a neisate hi hang. Tua ahih manin tua sungah state khat, pyine khat nei khia lecin, tuni-in hih Zomi nam ni i bawl bekbek zong mi kong biak nak a huhna nget kul nawn lo ding hi. Pyine budget tawh kibawl ziau theih ding hi. Tu-in Zo Chinte in Thantlang ah bawl uh a, teng 3000 bei in bawl in Chin pyine budget tawh a bawl uh hi. Ei zong tua lunggulh hi hang, sem ding hi hang. Tua ahih manin naingan party te aw, thangsan un. Tuni-in movement nasemte aw, thangsan un. Biakna nasemte aw, thangsan un. Nakpi-in i kipawlkhopna le i ngah ding hi. I hampha ding hi. Tuni-in i gam sungah budget gelin cimawh ngei gongte a ding, A zawng a khalte a ding, tunin budget gel thei ta ding a, tua ni ciangin zatote a kipan sanglamte zongin, tua khit tak ciangin ah cimawh meigong tagahte huhna ahi zongin, nausuk ahi zongin, tuin ZCD teng kah takte tampi zong sem mah bangin, tua sang a thuk zaw ei le i gel theih nadingin i hamphat nading tampi tak i tutate om thei ei mah ding, tua nakpi takin ngaihsun ding hi hang ci-in ka gen nuam hi. Tua khit tak ciangin tu announcement kong gen ziau ding hi. Bang hang hiam cih leh la sa ding tam lua ahih manin program a am zaw ni hiam. Tua ahih manin tuni-in hih mun sanah Zomi Nam Ni i bawl theih nadingin ka seppih, ka makaihpih, a neu pen a lian pen dong na gim na tawlna uh Pasian in hong phawk ta hen. Tua mah bangin tuni-in hih bang haksatna om nawn loh nadingin Topa'n note hong makaih hen ci-in thupha kong pia nuam hi. Tu-in ci ngiat ciat kong thoh ta ding hi. Hong tung ding 72 na i bawl khit mah bangin 73na ah hih ZBCM huang sungah England gama om Oxford khuapi a CJC te kha in ZBCM kampawng ah thu a neih laitengin kibawl nawn lo ding hi, sorry. Tua mah bangin movement nasepna nong nawngkaisak uh leh movement te action a la ding ka nei hi. Kuamah dan nei kei, ken ka nei hi. Action la ding hi. Zomi ah ka sih le si hi ding a, ka hin le hin hi ding a, ka nun le nun hi lel ding hi. Tua ahih manin ka khensatna bangin paita ding ka hih manin hih thu lamdangsak kei un. Na tel nop uh leh ka phone number pen bem 92563 hi a, 24766 ahi hi. Hong contact un, a nen a sin hilh ding hi. Tua ahih manin maikum i bawl nading kitel lo a, ahi zongin nasia takin Zomus-te, hei, Tahan ZYA-te hong kithawi un. Zomi Council tawh kipawlin mun khat teitei Kawlpi khua sungah bawl veve ding hi hang. Topa hong kisik ding hi. Tua ahih manin hih ZBCM kampawng sungah England gama om khatvei lipin lai ni, Oxford khua CJC te kha in thu a neih laitengin kingen nawn lo ding hi. Kigim lua ta hi. Maizum kithuak nuam nawn lo hi. Zomite mi sa tungah Zomite Tokai ni lo a, maitang belmang kizu ni lo, thuak nawn lo dingin ka mipite kong paipih ding hi ci ka lungdam. Thank you. Zomi state ngah nading le state neih i a manphatna thu tomkim cingin hong gensak ahi Pa Thang Tuan Mung tungah lungdam mahmah hang.